this evening here at Shan State Buddhist University. After the chanting and before meditation, I'd like to introduce you to compassion meditation. This is also for the sake of many people watching online. Compassion meditation is more or particularly relevant at this time in the world. We are facing the threat of a pandemic, coronavirus, the COVID-19. Everywhere, people feel, heightened anxiety, feeling, fear, because a lot of uncertainty about what's going on, and especially the spread of the virus. So many countries have closed their borders. They have grounded their planes, their airplanes, and they have stopped a lot of their transports, the train, the buses, and many people are advised in some cases. In many cases, people are instructed to stay at home. So all of a sudden, the word lockdown becomes very well known to every country. Because a lockdown or people staying at home is the only weapon that the world has at this point in time. The scientists are working non-stop at top universities, in top scientific centers throughout the world to find a remedy to this virus. But it will take a bit more time. So every day, through the social media, through the website, through radios and television, all we hear is the coronavirus, the number of fatalities, the number of infected people in different countries. This is all we hear. Of course, from time to time, we hear good news that in Korea, a 96 years old lady has recovered from the virus. But in other, there are many countries who have to make a choice who to treat. Meaning, it becomes a lottery system. It may not be fair to say a lottery system because they look at that scientifically who will have more quality of life and who will live longer. So many factors the medics have to consider. This is to say, no single country is well prepared for this threat. This threat is universal, is frightening everyone. We have
7.4 billion, 7 billion and 400 million people in the world. We have lost over 20,000 people to this virus. This much is quite sufficient to frighten all of us. So at this point in time, what we should do, we can go into one of the two extremes. One is to ignore the seriousness of this threat. Like, it is true what I have read in the news, like the president of Brazil is talking. The president of Mexico is talking. The way they talk seems they don't take this threat seriously. Of course, the economic cost of a lockdown is enormous. No politician wants to risk his or her popularity and takes what they see unnecessary measure. But what we have learned in the last 3 months in the world, from China to Europe to everywhere in the world, is that it's very easy for this virus to spread and for people to get infected. And now fear has penetrated every heart and soul in every continent. So let me go back to the two extremes. One is to not take it seriously and to be complacent. But the other extreme is to be overwhelmed by fear, almost paralyzed, unable to make proper decision. Fear for many reasons. Parents, fear for the safety of their own health and also the future of their children. Business people fear about the impact of this pandemic on their business. And politicians fear how the public will react to their decision and the measure they take at the next election. In every country, it happens like this. And of course, the basic fear that we all have is that would the supply of food would the supply of food be interrupted, disrupted severely for many weeks and perhaps months? Would we be able to afford anymore? Or would there be the supply anymore? So, some of the worries are existential, but some of them are mind-made. It's mind-made. So here, for this evening, I'd like to invite all of you to join me to face this fear, to face this anxiety, this stress. I use 3 words: stress, anxiety, and fear. Stress because
our normal way of life, that's for many people, normal way of life is interrupted. And this evening I'm going to be talking specifically about families. Well, interrupted, people will have to stay at home the whole day, the whole night. Not just for a day, not just for a weekend, for the whole week, not just for 1 week. In some country, a lockdown is declared for 3 weeks. In some country, it has been going on for more than a month, like that. So definitely, this is a stressful time. People are really stressed out. And the healthcare professionals, the doctors and nurses, and also the policemen, the public officials, the elected officers, they have to work harder than any other time in their life. So that's also stress, a big stress. With that stress, there are things that every country we feel we don't have enough. We don't have enough personal protection equipment, PPE, for the frontline doctors and nurses. Even the mask, that everybody is wearing is in short supply. And hand gel, to wash our hands. Everything we need it at the same time. The whole world needs it at the same time. So the world is not prepared for this. And what we can see here is that the whole world is interdependent. How we are so interdependent. Because we are so interdependent, it's not possible to rescue our own country alone without caring about our neighbors, without caring about the other continents. It's not possible. Coronavirus doesn't recognize the border, it doesn't recognize religion, it doesn't recognize gender, social status, powerful, less powerful. No, it doesn't recognize. Everybody becomes the same in the face of the COVID-19. Therefore, what we should be doing is to develop empathy. Empathy is about working with pain, about connecting with pain, connecting with anxiety. If we, here at Shan State Buddhist University, we follow social distancing strictly during communal meal time, during the chanting and meditation, and when we receive visitors. We have very few visitors these days because we encourage regular supporters to also take care of themselves by staying at home. Some people are very, very generous, very kind, and they still come and provide us with breakfast and lunch. But they come obviously in less numbers these days. This morning, only 2 people out of the association member out of 200 or so
And during lunchtime, only 4 people, like that. In that way, they take care of us, we also take care of them. So what we will be doing this evening is, after a few minutes of breathing in and out, settling with our breathing, developing mindfulness on breathing. We will look at our own anxiety. Anxiety when we think we have to wear a mask. Anxiety when we think we have to wash our hands, which we have to. Anxiety when we see people from outside. Anxiety, that kind of anxiety, we need to look at that. We need to look at that anxiety. If we are not aware of that, that anxiety will become fear. Fear, if it continues for many days, it can be paralyzing. So we look at that. We look at that. We observe the fear, breathing in and out. We recognize fear if there is, or if it's just anxiety, we look at that anxiety. If it's stress, we look at that stress. And then we need to look at, trying to relate to other members of our community and people at home, trying to relate to the anxiety of your family members, that everyone is anxious. Everyone is anxious, trying to relate to their anxiety. The anxiety is manifested sometimes in terms of short temper, being short tempered, in arguments, in blaming. Stress can be manifested in that way. So during this time, during this meditation that you will be doing with me here for 20-30 minutes after breathing in and out now, you will be revisiting those moments of anxiety that you have gone through today, yesterday, the day before yesterday, maybe last week. Just trying to recognize that anxiety as anxiety. Do not put I into that anxiety. That this is anxiety. This is anxiety. And when you look at the anxiety of your family members, your community members, and just look at that anxiety. Of course, first you look at their face, look at their behavior, trying to listen to what they say, trying to recall what they have said. And then you just focus on the emotion, which is anxiety. Oh, that's anxiety. That's anxiety. Trying to focus on that. And move on to another one, another person. And after that, we try to relate to the anxiety of our neighbors. Our neighbors, physical neighbors. Of course, here at this university, you have many departments. You can relate to their anxiety. From the kitchen, to the drivers,
to the office staffs, to the librarians, to the teaching staff, to the students. You have many categories. You can try to relate to their anxiety, maybe their stress and fear. And when you do that, you should have an attitude, the right attitude, which is the attitude of the mother who has only one child. The mother who has only one child, her attention is total, is absolute, is given to her child. When her child is in pain, her attention is there. So when you focus on the pain of anxiety in our community members and for people who are following at home, the anxiety of your family members, your community members, you pay your attention, total attention, as if you pay attention to your only and one child. If there is disinterest, recognize that disinterest in someone's pain. But sometimes there are judgments. Why this person is more anxious, why this person is like this, like that, the mind usually judges like that. If there's the case, then try to observe the judgmental mind. Don't blame yourself. Don't blame other people who are anxious. Don't blame them for being in fear. Don't blame them for their stress. Instead, we're trying to develop empathy. That is to feel their pain. We are not running away from their pain, from our pain. No, that's not the way. In the first sermon, the Buddha says, Tanko panidam dukkhaṃ ariya saccang pariññeya. Pain should be totally, completely understood, meaning we need to face the pain. This empathy is the road to compassion. Of course, tomorrow I will be expanding it, how empathy can become compassion. This evening we do empathy, just observe as many people's pain as possible. And you should also move to you should also focus on the pain of our neighboring countries, not just our own, but our neighboring countries, China, Thailand, Laos, India, Bangladesh, our immediate neighbors. Try to focus on their pain from the news that you have learned. And then try to go further. Try to go further to other countries in Europe, in America. Because all the news that you have read, the majority of them, they just bring pain, anxiety.
And now is the time to make use of those worrying news to develop our inner strength, to connect with our inner strength. Okay, I'll just summarize. Start with mindfulness of breathing, and then look at your own anxiety and fear. During the day, how many times you wash your hands because you had to do it very often. And also when you wear mask and when you implement social distancing. So the first is yourself. The second is your family members, your community members. The third one is the people in the same country but outside your community. And the last one is in other countries, the people in other countries, starting from our immediate neighbors to the whole world. Now I'll be switching to the Burmese medium. Just like to remind you to spend more time reflecting on the anxiety of your family members and your neighbors. That's the most important one. ဒီနေ့ကရုဏာကမ္မထာရဲ့အခြေခံအနေနဲ့ကိုချင်းစာစိတ်ကိုချင်းစာတရားပွားများဖို့လေတရားထိုင်တဲ့အနေနဲ့ရောသဘောတရားအနေနဲ့ရောဟောပြပါမယ်အခုကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ် COVID-19 အကန့်ရောဂါနဲ့တကမ္ဘာလုံးတွေ့ကြုံနေရတဲ့အချိန်မှာလူတိုင်းကစိုးရိမ်စိတ်တွေဒေါသစိတ်တွေနဲ့နေရယောဂပိုးကုသတဲ့နေရာမှာကိုနေတဲ့အရနာကိုရောက်လာပြီလားအဲ့ဒီလိုစိုးရိမ်စိတ်တွေလည်းဖြစ်အစားအသောက်တွေလူရဲ့ဝယ်တာမြင်တဲ့အခါကျတော့စားသောက်တွေရှိမှရှိပါမလားဆိုင်တွေလည်းပိတ်ဈေးတွေလည်းပဲဟာလာဟင်းလေးတွေဖြစ်အဲ့ဒီလိုတွေဖြစ်ဆရာဝန်တွေဒုနာပြုတွေလည်းပဲလူနာလေးများလာတဲ့အခါမှာတချို့ပုံမှန်ထိုင်နေတဲ့ဆေးခန်းတွေတိတ်ရေးမကြည့်လို့သူတို့ထင်တဲ့လူနာတွေကိုမတွေ့တော့ပိုရေးကြည့်တဲ့လူနာတွေကိုပို့စားပေးဖို့အတွက်အဲ့ဒီလိုအပြောင်းလဲတွေရှိလာအဲ့ဒါတွေမကောက်ဘူးအပြစ်မသွားနိုင်အိမ်မှာပဲနေဆိုတော့နိုင်ငံတို့များနိုင်ငံအများစုပဲဆိုတော့အဲ့ဒီလိုပဲနေကြတဲ့အခါကျတော့အိမ်မှာတနေ့ကုန်တနေ့ကနေရတာကိုမိသားစုနဲ့ဆိုပေမဲ့ဒီလောက်အထိအတူတူနေရတဲ့အချိန်ကရှိမှမရှိတာသူအလုပ်သွားလိုက်ကိုအလုပ်သွားလိုက်အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်အခုကျတော့တနေ့ကုန်တနေ့ပြီးတနေ့တအိမ်ထဲမှာပဲဒီလိုနေရတဲ့အခါကျတော့စိတ်ညစ်လာရင်တ
ယောက်နဲ့တယောက်အလွယ်တကူအဖြစ်တွေမြင်လာတယ်စဉ်းကျင်တဲ့အခါမှာကောင်းတာတွေမမြင်တော့တီးခံနိုင်စွမ်းနေယုံနေလာတယ်ကိုမိသားစုပေါ်တော့မှအဲ့လိုဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကိုအိမ်နီးနားချင်းကိုလည်းပဲအဲ့လိုပဲမြင်တတ်တယ်အလွယ်တကူသူတို့လှုပ်တဲ့လှုပ်ရတဲ့စိတ်ထဲမှာမကျေနပ်ပြီးတော့အဆိုးမြင်ဝါဒတွေဖြစ်ဆဲကျင်တဲ့စိတ်တွေဖြစ်သူတို့ကြည့်ပြီးတော့ဒေါသတွေဖြစ်အဲ့လိုဖြစ်တတ်တယ်အဲ့လိုအကုန်ဖြစ်တာဖြစ်တယ်လို့ပြောတာမဟုတ်ပါဘူးဒီကြားထဲမှာဒီလိုကံကြည်စားရတဲ့အခါကျမှကရုဏာပို့ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းရှိတာဘာတွေလိုအပ်တယ်ဟိုမှာဒီပရိုက်တာလုပ်ငန်းတွေစီသွားမဝင်တဲ့လူတွေစီလိုက်ဝယ်ပေးဖို့အတွက်နိုင်ငံတော်များများမှာအဲ့ဒါမျိုးတွေအုပ်စုလေးတွေအသင်းလေးတွေဖွဲ့လာအဲ့ဒါလေးတွေတွေ့ရဒါမဲ့ဖြစ်တတ်တာကအိမ်မှာပဲနေရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အနေနဲ့ဆိုရင်စိတ်ညစ်တတ်ပါတယ်တယောက်နဲ့တယောက်စကားများတတ်တယ်တယောက်ကအိမ်မှာနေပြီးတော့လှုပ်တယ်တယောက်ကအိမ်မှာနေပြီးတော့လှုပ်စရာမရှိဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါမျိုးတွေအဲ့တော့အကြမ်းလောက်ရတယ်ဆိုတာကကိုနေပုံထိုင်အများကြီးပြုပြင်ရတော့ပုံမှန်နေတဲ့ပုံစံတွေမရတော့အိမ်မှာစိတ်ညစ်အပြင်ခဏထွက်သွားတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေလို့မရတော့အိမ်မှာနေတာတရက်ထဲနဲ့လည်းသူကမပြီးနိုင်ဘူးတရက်ထဲနဲ့လည်းမပြီးနိုင်ဘူးနေရက်လည်းမပြီးနိုင်ဘူးတချို့ဆိုရင်အနည်းဆုံးတစ်ပတ်တချို့ဆိုရင်14ရက်တချို့ဆိုရင်3ပတ်တချို့ဆိုရင်1လအဲ့ဒီလိုနိုင်ငံတွေအသီးသီးရောက်ကြဘုံဘုံလုံးနိုင်ငံလည်းပဲအဲ့ဒီလိုအိမ်မှာနေတဲ့ဟာ lockdown လုပ်တဲ့ဟာမြန်လှုပ်လေကောင်းလေပါပဲဒါမှတခြားနိုင်ငံတွေဒီကတ်ကြီးကိုကြော်သွားနိုင်တဲ့အချိန်မှာကိုယ်ကလည်းပဲအဲ့ယောဂါတွေမရှိပဲအဲ့ယောဂါတွေကင်းရှင်းပြီးတော့ထိမ့်သိမ့်တဲ့အနေအထားမျိုးရောက်မှာအဲ့လိုမဟုတ်ပဲနဲ့ကိုယ်စီမှာတိတ်မများသေးပါဘူးဆိုပြီးတော့ပေါ်ပြီးတော့အဲ့လိုလုပ်ရင်သူများနိုင်ငံကယောဂါတွေပျောက်ကင်းသွားတဲ့အချိန်မှာကျမှကိုယ်စီဟာစပြီးတော့ဖြစ်ရင်စီးပွားရေးအကျဉ်းချင်းနာပါတယ်အိမ်နီးနားချင်းဟာယောဂဖြစ်လို့သူတို့နဲ့ဆက်ဆံတဲ့စီးပွားရေးတွေသူတို့စီမှာလှုပ်သွားလှုပ်တာတွေအဲ့မှာတစ်ချိန်နာပြီးပြီဟိုသူများစီးပွားရေးပြန်ပြီးတော့လှုပ်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ချိန်ကျမှကြာမှကိုကlockdown လုပ်အမှန်တီးပြီးတော့ lockdown လုပ်မယ်ဆိုရင်ကိုနောက်ကြတော့သူများတွေပြန်ပြီးတော့စားနေပြီအခုတရုတ်ပြည်မှာစီးပွားရေးပြန်စားဖို့တော့အတွက်လုပ်နေတယ်အဲ့အတွက်လုပ်နေအဲ့တော့သူများနဲ့တပြေးညီတယ်ဖြစ်နိုင်မှုအတွက်ဆိုရင်တဲ့အိမ်နဲ့တဲ့အိမ်အလဲဘက်မသွားဘဲနဲ့ဒီလို lockdown လုပ်တာကိုအိမ်မှာပဲကိုနေကြတာဟာကိုအသီးနဲ့ကိုလှုပ်ကြပါလိမ့်မယ်အဲ့လိုလုပ်ရင်ဒါသူများကိုစောင့်ရှောက်ရလဲရောက်တယ်ကိုကိုစောင့်ရှောက်လဲရောက်တယ်တကယ်ဇီဝိဒါဒါနပါပဲတဏှန်လုံးစောင့်ရှောက်ရရောက်တယ်တကယ်ဘာလုပ်မယ်ဆိုတော့စောင့်ရှောက်ရရောက်ပါတယ်အခုဝန်သားစရာကောင်းတာတော့
နေတွေမှာတောရွာတွေမှာအဲ့ဒါတွေကိုလုံနေကြတယ်လော့စပီကာတွေနဲ့လည်းပဲတောင်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတလန်းဝင်တလန်းထွက်စောဩတယ်တောရွာမှာလည်းဆိုရင်လည်းပဲအချိုးမှုတွေတကြီးတွေချောင်းတိုင်းဆရာတော်တွေအဲ့ဒါဝိုင်းပြီးတော့လုပ်တဲ့ခါကျတော့မျောလင့်တာပေါ့နော်ဒီယောဂမကူဘူးကူမှမဟုတ်ဘူးကူတဲ့နေရာမှာလည်းပဲမြန်ဆန်ထိန်ချုပ်နိုင်လိမ့်မယ်လို့ဒီလိုမျောလင့်တာပေါ့အတိညာနဲ့ဆိုရင်တော့အတိညာနဲ့နောက်ပြီးတော့မေတ္တာစိတ်နဲ့လုပ်တဲ့ဆိုရင်တော့ဒီလိုပဲအောင်မြင်မှာပဲဒါကြောင့်ဒီနေ့ညတရားထိုင်တဲ့ခါမှာဘယ်လိုတရားထိုင်တာဘာမှသင်ပေးခြင်းတော့ဆိုကိုယ့်ရဲ့စိတ်တော်ကကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဖြစ်စီအဲ့ဟာကိုပြန်တွေးစေချင်တာဒီနေ့မှာဘုန်းတော်လက်စေးတဲ့အခါဒါတော့ကဖြစ်လို့လက်စေးတာမဖြစ်လို့လည်းမရဘူးမစေးလို့လည်းမရဘူးအဲ့ဒါဒီနေ့ဘယ်နှကြိမ်လက်စေးခဲ့တော့လက်စေးခဲ့တဲ့အချိန်မှာဆိုရင်စိတ်လေးလားကြောက်စိတ်လေးလားအဲ့ဒါလေးကိုပြန်ကြည့်ပြီးတော့ကိုကရုဏာစိတ်လေးထားတဏှာတဲ့စိတ်လေးထားပါပြီးရင်တန်ရှင်းရေးခါတိုင်းတက်ပို့ပြီးတော့ဘယ်လိုလုပ်တော့နောက်တခြားလူတွေနဲ့ဆက်ဆံတဲ့နေရာမှာ social distancing ခွာနေပြီးတော့ပြောတာဆိုတာနောက်နှာခေါင်းနဲ့ပါးစပ်ပိတ်တဲ့mask တတ်ထားတာအဲ့ဒီအချိန်မှာဖြစ်တဲ့တောကတဲ့ anxiety အဲ့ဒါတွေကိုပြန်ပြီးအတိမပြုပါလိမရှိနဲ့အဲ့ဒါလေးကိုအတိမပြုလိုက်အတိမပြုတယ်ဆိုရင်ဒါကစိုးရိမ်တင်းလို့စိုးရိမ်တဲ့ဟာအဲ့ဒီနေနဲ့ပဲသူရှိနေတယ်ဂိုင်းတွဲလို့မရနိုင်တော့တဲ့အကြောင်းတရားအထိသူမဖြစ်တော့အကြောင်းတရားဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင်တော့ subconscious mind ဆိုတာမသိစေတဲ့ကိုဝင်သွားပြီးတော့တွေးတော့စင်ချင်ဉာဏ်တွေထိခိုက်သွားတယ်ဆုံးဖြတ်ချက်ပုံမှားနိုင်တယ် executive brain ဆိုတာအုံနောက်ထဲမှာကြောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့အဲ့ executive brain ကတိတ်အလုံးမလုံးပါတိုင်တော့ကိုယ့်ရဲ့စိုးရိမ်မှုတောကနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ကြောက်စိတ်အဲ့ဒါကိုပြန်တွေးပါကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဖြစ်စီမှုအဲ့ဒါပြန်တွေးပါပြီးရင်ဒီဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်နေနဲ့ဆိုရင်ဒါဒီဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်မှာရှိတဲ့ department တွေစွမ်းစားကြောင်းပြီးတော့ဆောက်လုပ်ရေးပိုင်းဆိုင်ရာစာကြည့်တဲ့ပိုင်းဆိုင်ရာအချို့ပိုင်းဆိုင်ရာစာရှိသည့်ဖြင့်တင်ကြိုင်ပိုင်းဆိုင်ရာရောကျောင်းသားကျောင်းသူတွေပိုင်းဆိုင်ရာရောဝန်ထမ်းတွေပိုင်းဆိုင်ရာရောကိုစီရှိကြတယ်တော့ကားတွေအဲ့ဒါတွေကိုပြန်ပြီးတော့တွေးပါအတိမပြုပါတတိတရားလေးနဲ့သွားပြီးတော့တွေးရင်ဒါကိုချင်းစာစိတ်ဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်ကိုချင်းစာစိတ်ဖြစ်တာနဲ့ကိုရဲ့စိုးရိမ်မှုကလည်းပဲနည်းသွားပါလိမ့်မယ်ငါတယောက်တည်းပဲဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့မသိစိတ်အကျင့်ကသူနည်းသွားလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်နံပါတ်1ကကိုရဲ့စိုးရိမ်စိတ်နဲ့ကိုယ့်ရဲ့ကြောင့်ဆိုအဲ့ဒါတွေကိုပြန်တွေးပါဒီနေ့ဖြစ်တဲ့ဟာမနေ့ဖြစ်တဲ့ဟာဒီတစ်ပတ်ဖြစ်တဲ့ဟာအရင်ပတ်ဖြစ်တဲ့ဟာနောက်ပြီးရင်ကိုမိသားစုကို
သူတို့ရဲ့စိုးရင်စိတ်တွေကြောက်စိတ်တွေအဲ့ဒါတွေတွေးပါအတိမပြုပါ appreciate လုပ်ပါနံပါတ်3ကြတော့ကိုယ်အိမ်နီးနာခြင်းဒီနိုင်ငံထဲမှာကိုယ်အိမ်နီးနာခြင်းသူတို့ရဲ့ anxiety တွေမိဘရဲ့ anxiety သားသမီးတွေရဲ့ anxiety နောက်ပြီးအိမ်နီးနာခြင်းနိုင်ငံအိမ်နီးနာခြင်းနိုင်ငံကိုယ်နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံပဲလူပြီးတော့တခြားနိုင်ငံတွေ virus ကူးတာအဲ့ဒါမဖြစ်နိုင်ဘူးသူတို့လည်းပဲလုံခြုံမှကိုယ်လည်းလုံခြုံမယ်ကိုယ်ကလုံခြုံမှသူတို့လည်းလုံခြုံမယ်အရန်ကိုအချင်းချင်းမိခိုးတယ်အချင်းချင်းဆက်ဆက်တွေများတယ် interdependence ခေါ်တယ်အကြောင်းအကျိုးနဲ့ဆက်ဆက်နေကြတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒ်တရားကိုအိန္ဒိယချင်းနိုင်ငံတွေသူတို့ရဲ့ပြဿနာကြောင့်ကိုဖတ်ထားတဲ့သတင်းတွေ Facebook ထဲနဲ့ဖတ်ထားတာလား internet ထဲလားသတင်းတွေမှာကြားတာလားအဲ့ဒါတော့ပြန်တွေးပြီးတော့သူတို့ရဲ့တောကတွေသူတို့ရဲ့ကြောက်စိတ်တွေအဲ့ဒါတွေကိုမျှဝေခံစားပြီးပါမိခင်စိတ်နဲ့မိခင်ကသူ့ရဲ့တူရီလိုရင်သွေးကိုကြည့်တဲ့ပုံစံမျိုးအဲ့ဒီမျက်စိနဲ့ကြည့်ပေးပါအိန္ဒိယချင်းနိုင်ငံにမကောက်ကိုဖတ်ထားတဲ့ဥရောပတိုင်းအမေရိကတိုင်းအာဖရိကတိုင်းသူတို့ရဲ့ပြဿနာတွေလည်းကြည့်ပြန်တွေးပြီးတော့ကိုချင်းစားတဲ့စိတ်တော့သူတို့ရဲ့ဒုက္ခကိုသူဒုက္ခအကြောင်းတွေးပြီးတော့စာနာတဲ့စိတ်လေးမွေးဖွားပါလူတိုင်းကတဗ္ဗေဘာယံတိမစ္ဆုနောတည်ခြင်းတရားကိုကြောက်တဲ့လူတွေကြီးပဲအရိယာမဖြစ်သေးသေးဘုဒ္ဓဇင်များတည်ခြင်းတရားကိုကြောက်တာကြီးပဲဒီအကြောက်တရားကိုအခြေခံပြီးတော့ကရုဏာပွားမယ်ဒီအကြောင်းတရားအခြေခံပြီးတော့ကရုဏာပွားနိုင်တဲ့အခါအဲ့ဒီကရုဏာပေါ်အခြေခံပြီးသီလတွေမြဲလာပါလိမ့်မယ်အသိဉာဏ်ပညာတွေဖြစ်ပွားလာလိမ့်မယ်အဲ့ဒီလိုသူတစ်ပါးရဲ့စိတ်ဖြစ်စီမှုသူတစ်ပါးရဲ့စိုးရိမ်မှုသူတစ်ပါးရဲ့ကြောက်စိတ်ကိုဆက်နိုင်တဲ့အခါကိုချင်းစားနေတဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့စိုးရိမ်စိတ်နဲ့ကြောက်စိတ်ကလျော့သွားပါလိမ့်မယ် inner strength ဆိုတာကိုယ့်ရဲ့အတွင်းအားကိုပြန်လဲပေါ်တွေ့ပြီလေဒါကြောင့်အခုတရားထိုင်ဖို့ချိန်ရောက်ပါပြီအိမ်မှာဒီတရားကိုနာနေတဲ့တရားနာပိသက်လဲအခုတရားထိုင်ပါနောက်ထပ်15မိနစ်လောက်တရားထိုင်ပါမယ်ဝင်လေထွက်လေပရမဆုံးချက်ချင်တဲ့ရှုရှိုက်ပါ
short meditation is complete now. We can dedicate this meditation to the Triple Gems and to the liberation from suffering, especially this pandemic of the whole world. Imaya Dhammanudhamma Padipadiya Buddhaṃ Puja Imaya Dhammanudhamma Padipadiya Dhammaṃ Puja Imaya Dhammanudhamma Padipadiya Sanghaṃ Puja Atta imaya Dhammanudhamma Padipadiya Chatichara Vyadi Marangapa Padimuje Sami Idam me punya Asawakaya Wahang Hodum Punyam Nibbanasa Pacayo Hodu Punya akan Sabha Sadhana Dema Hajima Kusomidina Miyaminam Haukasrataka Lai Samparmima Lai Sen Kampa Đấng sinh đấng đông nay chim bi chim sam sát chim côn quên ya sát đa hoàng nở sát đa hoàng la Ananda sát đa hoàng la thang sinh khen trọc hôn hồn chung chung Sa thu anumodana Akusopon ipin kan sing Sakam loitanu Sadhu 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 Dhamanya Silanya Bhavananya Hao Sao Kha